Taki mamata mo fulau eva ke kolo mau inga ya tau fonua. Oku huma ya ye paanga ke pure anga ko ya itamatu ke tokonia. Tau atonga ke maamo masani kai au kolo mai kau palangi. Ako ye ngase besi mo tari kakai ke pena pasi mo tau kakai fonunga mari-mari. Ko tau ngawe aku tau fahau ko tapi kosi mo huo bao to ko nilai ya ke mai kolo dia to mo ilele yang yang anofo tamato ngatua ke takau ia no te ke ngai pakakau he ko mo nu ya angai ia ho takahau ko folau eva ya mo nelau ko taki mamata mo to patongia kai tuku e te falala ke pure anga Teu peko api ke whakaofo ofa, ko ne whakaofo ofa I pe ia e mea katoa. Hawe ngahi wakameiri, tu e kahoa whakawawe ki ai. Teu e ngahi pasi mo teksi, o ange atatong whakaatu I. Tifo mai e kau papalangi, nau fia pe he tari kakai. O whanga mari pe koe mo sio ki ai, kai sio koe ki hene tau wilo mai. Tiri ia te nau whoki o talanoa I, Kio nau whanua mo nau ngai whamiri. Te nau whakaafe pe nau toi riu mai ki tonga o kutaku ko whenui ailani. Fia ai a tonga kotoa ka kau ka katoro to pe. Te mata a ke tānaki kai ke fia ngāue koe whatongia ia a aku whatongia a koe. Kolau eva taki mamata a tonga kotoa pe. Halo.